Паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ эрне вӗҫӗнче Ялтӑра иртнӗ экономика форумӗнчи туса ирттернӗ ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. Крым ҫурутравне Чӑваш Ен сумлӑ делегацийӗ кайнӑ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пынӑ. Форум кунӗсенче икӗ республика ертӳҫисем Крым тата Чӑваш Ен 2014-мӗш ҫулта йышӑннӑ килӗшӳ еплерех пурнӑҫа кӗрсе пынине тӗплӗн сӳтсе яврӗҫ. 2018-20-мӗш ҫулсем валли палӑртнӑ тӗллевсене тишкерчӗҫ. Паян правительство ҫуртӗнче социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн кӑҫалхи пӗрремӗш кварталти кӑтартӑвӗсене пӑхса тухрӗҫ. Промышленноҫ ӳсӗмӗ курӑмлӑ, 5% хӑпарнӑ. Электротехника, чукун ҫул, автомобиль валли продукци кӑларакан предприятисем лайӑх ҫитӗнӳсемпе палӑрнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ «Хӗвел» предприятие паян Раҫҫейре ҫеҫ мар, ытти ҫӗршывра та пӗлеҫҫӗ. Унта хатӗрленӗ таварсене туянакансем ҫителӗклӗ. Кӑҫал Оренбургра икӗ электростанци хута яма чылай батарея кӑларнӑ. Унсӑр пуҫне ҫулталӑк пуҫланнӑранпа авиаприборсен тата Байкалпа Амур магистральне ҫӗнетме ятарлӑ хатӗрсен производство калӑпӑшне ӳстернӗ. Чӑваш Енри машина тӑвакансен кӑтартӑвӗсем те япӑх мар. 200 ытла тиевлӗ вакун тата 30 ытла трактор кӑларнӑ. Ҫитес кварталта та ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Пир тӗртмелли машинӑсем кӑларакансен пурнӑҫӗ те улшӑнмалла. Хальхи вӑхӑтра хатӗрсене Турцие ӑсатас ыйтупа ӗҫлеҫҫӗ. Ку хушма тупӑш кӳрӗ тата тавар ҫаврӑнӑшне пысӑклатма май парӗ. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура ҫитменлӗхсем пирки те калаҫрӗҫ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр сахал ҫӗкленӗ. Сӑлтавӗ туянакансем ҫителӗксӗр пулни, ҫавӑн пекех пурӑнмалли условисене лайӑхлатма уйӑрнӑ укҫапа тӗллевлӗ усӑ курманни. Михаил Игнатьев строительство министерствин ертӳҫине йывӑрлӑха пӗтермелли майсем шырама хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Александр Петров.